Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Akhoiputa polling station along kedamtang Jangmipo niphai 29 arni ASDC rat chari asong pen mei peman pon. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Nilip pen ASDC asong pen kachepahai ponji aphan pura Jangmipo niphai 29 Bhomta arni adap porphai 11 apor pen arsikjit pen mei kedeng pon. Bangso amei along pen Khogen Ronghang pen mei chepahem phu ponsi mei along ASDC pen kosonsi election kachepahai pon thekji ma pu bidi sore chepachoi pon. Labangso amei along ASDC Central Committee chunbang Mister Jotson Bey, abarim CEM Karbi Anglong Autonomous Council Mister Singnot Kro, abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Kangthir Bey, Sunil Tokbi lapen kaprek kethe kiding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Team Nilip pu alam. Team Nilip alam ahoklo dak tum isi chingvai do. Laso Team Nilip pin tum ex CEM Kro-Sang ta dolo, Nilip lo, pen pina atum do. Je kailam, dak Nilip ahavar, paphi ahavar apotsi dak Karbi Anglong mate itum dak Council along 26 constituency angbong pen 25 nong Nilip constituency along paphi nailo. Lasi dak aphrang kevanji aphan non ningkan 20 angbong sakuri pen chenglok, asonsi development anan penan kepaphi do apotsi laso aphrang kevanji aphan abangsi isi chini muchot asong japo Nilip kedo do-an ta chingrumsi itum tovar paklang nangpo. Rat aphan thanong jaso Team Nilip pensi itum isi hini akam angdeng klem ponbom. Abarim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Jotson Bey pen kaningje pon ke J.I. Kathar ke poklana aphan chot. Lapen ASDC aparty ke avelo pu kaningje lake angkur kave alamlo pusi ningje pon. Athe ASDC rat chari asong ke Election Commission of India along register keklem tang pusi ningje pon. Lapen alanglitum pensi kedamtang Karbi akhei apharman ASDC pen kachesong pon tang asai amo anta kachetong arat aphan ta than pachini pon. ASDC sonia sonthom alam aphansi dak pini kachingrumlo, ASDC chepangtangte pulote, andolon klemthuthe pulote, dak Hemprek ta longlelo, hoi ta rainelo, council ajakong ta ako chevanthunelo, angton alam dak do-etlo. Lasi dak ASDC ba KSA, KNCA laso group atum mane kachepangtang pensi kachesong padothusi la kangbutang council ajakong anta kevan-etji aphan la kachesiklo lapen election hai nangpo, election hai nangpo ta rat ong nangpo ke. Laso aphansi kachesiklo. Lapen abangke itum Hemprek kehang ta nangpivek nangji alamthe penang apot. Lapen non kevangji arni ASDC asong ansose kapangtang ponji aphan bidi sore chepachoi ponsi mesen pen mei pajut ponlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.